Ssma ur ixeddem ara lɛadel gar-asen. Naɛam, tura kem-ncuf. 31. Lmuɛamala din teslit. Llan nekkni a ccix ɣur-neɣ lmuɛamala din teslit, ḥesben tislit-ayi ccɣel lɛabid, taxeddamt. Ur tt-ḥsiben ara akka, yeɛni d tameṭṭut wwin ihi d yelli-s, amek i s-qqaren, tesɛa kra n winna. Ha, ḥesben-itt ur tt-ḥsiben ara akk, yeɛni ccɣel taxeddamt. Ncallah. Ha, ha. Taxeddamt, tefkeḍ-d nnaṣiḥa, yeɛni, i yimɣaren i yettɛamalen akka i tislatin-nsent. Lmuɛamala yemmugen am tagina. Ncallah. Aywa. Ad nẓer aseqsi nniḍen. Alu? Alu? Anɛam. Lxir fell-awen. Xir lɛafya. Baba, seqsiɣ ccix. Anɛam, ad am-d-isel weltma, efk-d aseqsi-inem. Nekkini a ccix, lliɣ zewǧeɣ. Mbeɛd, urgaz, tenna-yi-d deg ccher bilkul. Asiwel nniḍen. Alu? Anɛam. Alu? Alu. Anɛam. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. يبارك فيك يا سيدي. نعم الشيخ. نعم. نعم، لا، بين، لا، ɣef tmeqbert, xaṭer zik xeddmen timqubert ɣef taddart. Zeɛma? Xeddmen timqubert ɣef taddart, tura ḍurren-aneɣ, yeɛni ad tt-iɛelǧen lḥal ma yezmer naqal ma xaṭi. Yerbeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D wagi i d aseqsi-inek? Anɛam. Ṣaḥḥit. Ini-ak, timeqbrin i taddart ma zemren ad sent-ɛawden amkan. Ncallah, naɛam. Ad nerr ihi a ccix ɣef iseqsiyen-agi. Naɛam. بسم الله الرحمن الرحيم. على كل حال، lwaldin, deg lḥaqiqa, Ṛebbi subḥanahu, deg Lqur'an, d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg ssunna, ibeyyen-aɣ-d daymen lwaṣiyya f dderya, yettweṣṣi dderya ɣef lwaldin. Iwacu? Axaṭer lwaldin ixleq-iten-d Ṛebbi, u ixleq-d deg-sen ayen imi qqaren lfiṭra, d lɛaṭifa n lumuma wa ɛaṭifa n lubuwa, yeɛni d ayen yellan ixleq-it-id Ṛebbi deg tyemmat, deg baba-s. Lakin, dderya, yezmer lḥal ad ɣeflen, ma yezweǧ uqcic, mumkin ahat ad yecɣel s tmeṭṭut-is, d uxxam-is, d warraw-is, yezmer lḥal ad yettu lwaldin-is. Taqcict ma tezweǧ daɣen, tesɛa lmes'uliya n uxxam, seddaw lmes'uliya n urgaz-is, ila axirih, d dderya-s, yezmer lḥal ad tettu lwaldin-is, ad teɣfel, mačči ad tettu merra, mais ad teɣfel ɣef lwaldin-is. Lakin, lwaldin ur ɣefflen ara ɣef dderya. Lwaldin ur tettun ara dderya, daymen ttxemmimen fell-asen, daymen, deɛɛun-asen s lxir, daymen xeddmen lmejhud-nsen bac akkenni ad nefɛen dderya-nsen. Fakka, deg Lqur'an ur d-nettaf ara, yeɛni, lwaṣiyya n lwaldin ɣef dderya, ḥaca yiwen umkan, neɣ sin imukan. Amkan deg wayeg i d-iqqar Ṛebbi: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Asmi ara d-iweṣṣi lwaldin bac ad sellken iman-nsen deg tmes, u ad rnun ad xedmen lmejhud-nsen bac akkenni ur ttaǧǧan ara dderya-nsen ad kecmen ɣer tmes. Madam iweṣṣa-yaɣ-d s wakka, iweṣṣa-yaɣ-d belli lwaldin sɛan lmes'uliya bac akken ad neqden dderya-nsen deg tmes, deg jahennama. Ur ttaǧǧan ara ad kecmen ɣer jahennama. Ilaq ara ad xedmen lḥif gar dderya-nsen. Axaṭer ma xedmen lḥif, ferrqen aqcic, matalan ḥeqren-t, aqcic, ssaɛezzen-t, fkan-as lqima, niɣ sɛan rebɛa lwacul, niɣ xemsa, yiwen, xedmen-as, yeɛni, kullec, ttḥibbin-t, ttcawaren-t, ttmuddun-as, wid nniḍen am akken mačči d dderya-nsen. Ssuluk igan am wa, yezmer lḥal ad idemmer dderya-nni i iḥussen akken s lḥif, i iḥussen s lbaṭel, ad xedmen kra n ḍḍulm. Uma nutni ad kerhen lwaldin-nsen, ula d nutni, umbeɛd ad xedmen lmejhud-nsen bac ad rren ttaṛ deg lwaldin-nsen, ur nexdim ara lɛedl. Atan lwaldin-nni mmugen d ssebba bac dderya-nni ad tekcem ɣer jahennama. Iwacu? Xaṭer dderya, ma teɛṣa lwaldin-is, ma texdem ccer deg lwaldin-is, d jahennama kan ara tekcem. Ṛebbi subḥanu yenna-k lɛibada n wemdan ur tt-qebbleɣ ara, ḥaca ma yella amdan-nni yexdem lxir deg lwaldin-is. وقضى ربكم ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ttewḥid, ttewḥid, ulac kra n lɛaqida yeṣfan, lɛaqida iṣeḥḥan, s wayeg i d-iceyyeɛ Ṛebbi lanbiya d lmursalin, annect n ttewḥid. Kra n lanbiya, kra n nnabi, kra n ṛṛasul i d-iceyyeɛ Ṛebbi, iceyyeɛ-it-id ad iɛellem imdanen belli yiwen Ṛebbi i yellan, mačči sin, mačči tlata. Ṛebbi d acu d-yenna? Yenna-k: "قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا." Akkenni Ṛebbi yeggumma ad s-tɛellem acrik, yeggumma ad s-tɛellem lmeɛbud nniḍen, daɣenni yeggumma win ur ixeddmen ara lxir deg lwaldin-is. Ihi bac akken dderya ad texdem deg lxir deg lwaldin, ilaq ad zwiren lwaldin ad xedmen dderya, lxir deg dderya. Fakka, Nnbi صلى الله عليه وسلم d acu ɣ-d-ixebber? Yenna-k, imdanen ad d-kkren yawm lqiyama ɣer lḥisab, umbeɛd, win ara yeṣfin lḥisab-is, meɛnaha yexdem lxir, yexdem lḥasanat, niɣ yexdem lḥasanat d ssiyat, ad s-inin ruḥ, attan tella tqenṭert-ihinna, ɛeddi fell-as bac ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. Qqaren-as ṣṣiraṭ. Tiqenṭert-nni qqaren-as ṣṣiraṭ. Yenna-k tiqenṭert-nni rqiqet ɣef wanẓad, yeɛni, qeṭṭiɛet ɣef lmus. Tiqenṭert-nni yenna-k win yellan qbala, yeɛni ibedd ur imal ara, ad iɛeddi. Ad iɛeddi yeɣṣeb, niɣ ad iɛeddi weḥda weḥda, niɣ ad iɛeddi am ubeḥri, lakin ad iɛeddi. Ɛla ḥsab ssiyat d lḥasanat, ɛla ḥsab taẓeyt n tɛekkemt i yeddem. Lakin ma yella yiwen imal, ur yeɛdil ara lqedd-is, lqama-ines ur teɛdil ara, ur izemmer ara ad iɛeddi ɣef tqenṭert-nni. Ad iɣli deg userdab n jahennama. Lwaldin, ma yella ur xdimen ara leɛdel gar n dderya-nsen, ad d-kkren malen. Lǧism-nsen ur iruḥ ara qbala. Imal ɣer lǧiha-nni, wayeḍ i iruḥ akkenni deg ddunit, imal ɣer yiwen deg warraw-is, uma ddin ad imil deg tqenṭert-nni, ur yettɛedday ara. Kadalik lḥal argaz ma yesɛa snat tulawin, imal. Yiwet ixdem deg-s lxir, ixdem-as liḥsan, yiwet iḥeqqer-itt, iɛelli-tt d taxeddamt. Daɣen kif kif, ad d-ikker imal, ur yettɛedday ara deg tqenṭert-nni, d jahennama ara d-iɣli. Daɣenni, axxam, mi d-zewjen i mmi-tsen, wwin-d tislit, wwin-tt-id d lamana. Asmi ruḥen ad xeṭben taqcict, qqaren-asen: "Fket-aɣ-d yelli-twen i mmi-tneɣ, ad mzawajen", yeɛni wa ad yammug d wis sin wayeḍnin, yeɛni d azgen. Aqcic ad ikemmel azgen n tmeṭṭut-nni, tameṭṭut-nni neɣ taqcict-nni ad tkemmel azgen n urgaz-nni. Fakk i s-qqaren zzwaǧ, semman-as نصف الدين. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "Win ara izewjen, atan-nni yebna-d azgen deg ddin." Yeqqim-as uzgen nniḍen, ad t-ikemmel s ṭṭaɛat, s tẓallit, s ṣṣiyam, s zzakat, إلى آخره. Ihi, zzwaǧ-agi d azgen n ddin. Akken i mmi-twen ikemmel uzgen-is n ddin s tmeṭṭut-is, s teslit-nwen, taslit-nni daɣen kif kif. Taslit-nni ikemmel نصف الدين-is s urgaz-nni, s uqcic-nni-nwen. Bṣeḥ, meɛnaha lɛalaqa gar-asen ad tili kif kif, ulac lferq. D acu i d-yeqqar Rebbi? Bac ad, yeɛni, argaz ur yettfeḍḍil ara iman-is ɣef tmeṭṭut, ur s-yeqqar ara, ad s-iɛellem lemzeyya, yeɛni, nekk ukan mačči d nekk i ilaq ur tezwiǧeḍ ara, ilaq kada, ilaq kada. Taqcict, kadalik lḥal, ur tettmenni ara ɣef urgaz, ur s-teqqar ara aql-i qebleɣ-k, aql-ak testeɛfaḍ, aql-ak matalan ur tesɛiḍ ara cci, aql-ak ur tettḥemmleḍ ara lmes'uliya, walakin qebleɣ-k. La, kul yiwen deg-sen yeqbel wayeḍ-nni bac ad ikemmel azgen-is. Yeqqar-d Rebbi: "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Tameṭṭut d ssutra n urgaz, argaz d ssutra n tmeṭṭut. Ihi fakka, taqcict-agi mi tt-id-newwi d tislit, ilaq ad tt-neḥtarem, ad tt-nqader. Ma nebɣa lxir i mmi-tneɣ, ilaq ad nqader taqcict-nni bac ad teqqim deg uxxam, bac ad texdem lxir, ad texdem lewqam. Mi ara tesɛu dderya daɣen-nni ad ten-tṛebbi mliḥ. Lakin akken i ɣ-testeqsa tin-nniḍen, umbeɛd, tenna-k temxalaf d urgaz-is, u argaz ur yeṣliḥ ara, yeɛni d ameɛwaju. Umbeɛd lwaldin-is ur tt-qbilen ara bac ad teqqim ar ɣur-s, wwin-tt, axaṭer mačči d argaz i yesɛan lmes'uliya, mačči d argaz i yesɛan lexlaq. Deg mi ara d-ikker netta d asekran, iffeɣ leɛqel-is, iḍeyyeɛ-it, wwin taqcict-nni. Ihi taqcict ur tufi ara lxir, lakin truḥ s tadist. Umbeɛd d acu ara texdem bac ad terr ttaṛ deg urgaz-is, bac akken d rriḥa n urgaz-nni ur tettɣama ara seg-s, tedɛa ɣer Rebbi ad s-ifareq f tadist-nni. Yeɛni tedɛa Ṛebbi, ncallah ad teɣli tadist-nni. Ṛebbi, ɛla kulli ḥal, tadist-nni teɣli-d, mačči axaṭer Ṛebbi ijewweb-ikem-d ɣer dduɛa-inem. Wa yekkes-it deg lbal-im. Mačči d dduɛa-nni i d-ijewweb, axaṭer Ṛebbi d aḥeqqi, ur ixeddem ara lbaṭel. Lukan ad d-nini belli ijewweb-ikem-d ɣer dduɛa-inem, yesseɣli-d tadist-nni, meɛnaha yenɣa-t. Ṛebbi mačči, wa d lbaṭel. Ṛebbi d aḥeqqi. Meɛnaha aɣelluy n tadist-nni, mačči axaṭer Ṛebbi ijewweb-ikem-d ɣer dduɛa, axaṭer tadist-nni ur tekmil ara, ur tettnewjad ara akken i ilaq. Yeɛni lweḍɛiyya-inem kemmini, yeɛni tamezduɣt n tadist deg ṛṛaḥim-nni-inem ur twenneɛ ara. Tadist-nni teṭṭef, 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 umbeɛd teɣli-d, axaṭer ula anda teṭṭef, dayen, ifuk ccɣel. Yella lxalal deg lajhiza-inem, fakk-nni ur yennekmal ara. Niɣ ad yili lxalal seg-s netta yakan d ḍɛif, yeɛni asmi yettkewwen, yettkewwen deg waman wergaz d tmeṭṭut, lakin ur yelli ara lɛicra gar-asen akken ilaq. Fakk-nni, lṭufan-nni yettkewwen-d, walakin ur yesɛi ara lqewwa, ur yesɛi ara lǧehd, ur yesɛi ara lqedra bac akken ad yekker, ad yennekmal deg tɛebbuḍt n yemma-s, ihi yeɣli-d. Mačči axaṭer Ṛebbi ijewweb-ikem-d ɣer dduɛa-inem. Fakk ara kem-d-iniɣ, kkes annect-a deg lbal-im belli atan ur tesɛiḍ ara l'ithm, ur tesɛiḍ l'ithm f lṭufan-im, ṣaḥiḥ, asteɣfer Ṛebbi, walakin lṭufan mi yeɣli d-isseɣlin, mačči d dduɛa-inem i t-id-isseɣlin, d lqaḍa u lqadar i t-id-mektub n Ṛebbi subḥanahu. Ma yella d timeqbert, yeɛni sɛan iẓekwan deg taddart, umbeɛd bɣan ad ten-neqlen ɣer umkan nniḍen. Tura, ma yella kra n ḍḍarura, matalan, tesɛim lǧameɛ, lǧameɛ-ayi ur yekfi ara i taddart, meẓẓi. Lqaɛa anda ara tebnum lǧameɛ ameqqran ulac, tḥewwsem lqaɛa, yeɛni taɣem lqaɛa, niɣ ad ken-d-ifk ḥedd lqaɛa, ulac. Lǧameɛ ilaq ad yessiwseɛ, axaṭer ur yekfi ara i yimezdaɣ n taddart. Wayi, maɛlic, iẓekwan-ayi ma yella d iqdimen, yeqqen iɛeddan fell-asen 40 sna d asawen, mačči 40 kan, akter, 40, yezmer lḥal, ma yella neḥdaǧ lqaɛa-nni i lǧameɛ, ad neqqel iẓekwan-nni, ad neqqel, yeɛni, iɣessan-nni-nsen, ad ten-neqqel s ladab, s lḥurma, s leqder, ad ten-neqqel ɣer wanda tella tmeqbert tameqqrant, ad ten-nemṭel deg lǧiha, deg umkan-nsen. Lakin ma yella ulac ḍḍarura, ulac kra n lǧameɛ ara yettwibnun, mačči ulac kra n ubrid ara yettwixedmen, ulac i d-ikk ubrid, ḥaca ssinna, ila axiri, imala aẓekka-nni d lweqf, d lḥubus, ɣef win yellan seg-s ur t-neṭṭas ara, ur t-nettneqqil ara. Ma yella taddart-ayi tebɣa lḥurma, iẓekwan-ayi ad ten-tẓerreb fell-asen. Ad teṣref fell-asen, nniɣ-asen tebnu ṣṣur bac ur keččmen ara lbahaim, yeɛni lḥayawanat, ur keččmen ara i warrac ad uraren deg-s sufell-nsen, ila axiri. Xaṭer Sidi Xlil iqqar-d leqber, ur netteddu fell-as, ur nettbedday fell-as, ur nettɣamay fell-as, ur t-nleddi. Yeɛni ad nqader anerḥum-nni. Ad nqader anerḥum-nni, u linsan yettayal leqder ɣef gma-s lmuslem, sawa yedder neɣ yemmut. Akken ara t-neḥtarem d amiddur, ara t-neḥtarem mi yemmut. Ihi, ma yella ulac kra n ḍḍarura, ur iǧuz ara bac akken ad neqqel iẓekwan-nni. Ad ten-neǧǧ akken llan, ad sen-nɛell zzerb neɣ ad sen-nɛell ṣṣur, bac ad sen-nexdem lḥurma. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Uqbel ad nuɣal ar iseqsiyen, imi yeqqim-d useqsi-agi, yeɛni niqal yid-s ara nebdu. Seqsayen-d ccix, nnan-ak tezdeg, amer d lebɣi, tebda-d ur inselmen. Inselmen i d izedganen. Yenna-yak amek armi i d-nufa iman-nneɣ tura, timura-nneɣ i yellan zwarent ɣer lewsex, ḥaca ssamɛin, ɣer zzbel di berra, yenna-yak ulac anda ara nɛeddi, ur nettesriḥ ara rriḥa n diri. Yenna-yak tamdint n Lezzayer zik-nni, ulac win yezdigen am nettat, nettriḥi rriḥa n lwerd, nettriḥi ayen yelhan, imi llan les espaces verts, yeɛni nesɛa lmasaḥat lxeḍra irkelli. Yenna-yak, umbeɛd, lecyax heddren di lǧameɛ ilaq tezdeg, ddewla-nneɣ txeddem ttawilat i tezdeg, mazal nufa-d iman-nneɣ d annect-agi, u tikwal n twaliḍ s llebsa, yenna-yak s lqamiṣ, neɣ s isem-is, ad tafeḍ ḥaca ssamɛin, ad isusef di berra neɣ ad iḍegger, tagi gar tacciwin ad d-nini mačči d llebsa i d ddin, mačči d, meɛna d ayen nniḍen. Yenna-yak amek i d-nufa iman-nneɣ, amek tura i ilaq ad d-nerr iman-nneɣ, neɣ ad d-nerr medden ɣer tezdeg, xaṭer atan zwaren-aɣ timura n berra ɣer tezdeg, amer d lebɣi d nekkni i ilaq ad nili nezdig. Wellah, yeɛni, deg lḥaqiqa, iɛebbaden-is, axaṭer yettaɣ luṭu, yessirid xemsa tikkal deg wass, u daɣen-nni ilaq akken qqaren lmuḥiṭ, lbi'a, lbi'a. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, a wid, ay imezdaɣ, ay imezdaɣ, akka i d-yeqqar. Ay imezdaɣ, ilaq ad yili deg lɛelm-nwen, ilaq ad tneḍfem, ilaq ad tessizedgem ifergan-nwen. Win ur nesɛi ara afrag zdaxel leswar, deg tewwurt ar daxel, deg tewwurt ar berra, lḥuma-nni-ines anda yella, yeɛni, d lḥudud n wexxam-is, d win i d afrag-is. Ilaq ad yessizdeg, alukan kul yiwen ad yessizdeg azal n wexxam-is kan, mi ara ur yesɛedday ara ɣer ixxamen nniḍen. Kečči d lǧar tessizedgeḍ axxam-ik, lǧar-ik ad yessizdeg axxam, lḥuma-ines, awal lǧar-ik ad yessizdeg, ad naf iman-nneɣ zeddigit, yeɛni bṣura aliya, bṣura automatique. Fakka, yeɛni, tezdeg, ḥaqiqatan, d ṣṣifa yellan deg lmuslimin, axaṭer ddin-nneɣ yebna ɣef tezdeg, nnaḍafa. إن الله جميل يحب الجمال. Akka i ɣ-d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Inna-k Rebbi zeddig. U yettḥibbi tezdeg, yettḥibbi nnqa. Amdan ilaq ad ineqqi tirect-is, ad ineqqi amkan-is, ad issizdeg abrid-is, ad issizdeg amkan anda ixeddem. Ma yella d aṭegger-ayi lekwaɣeḍ, niɣ akramak Allah, akken i tenniḍ d asusef ila axirih, wi yeqqaren-as suluk ḥaḍari. Ma yella yiwen ur isusuf ara, nekkni deg ddin-nneɣ, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d acu ɣ-d-yenna? Yenna-k deg lexlaq n lmuslem, ur itekkes ara ccer-nni gar medden. Ur iferren ara tuɣmas-is gar medden. Ur imecceḍ ara acamar-is, niɣ ad itturar deg ucamar-is gar medden. Xaṭer merra annect-a yezmer ad ikkes lḥaǧa, lxalal deg tezdeg. Yezmer ad iأثر deg tezdeg, yeɛni تأثير سلبي. Fakka Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettɛellim-aɣ amek ara nessizdeg iman-nneɣ. Ɛefwan. Inna-k accaren n bnadem. Ṣṣeḥ, iṣeḥbiyen nnan-d, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettṛebbi-yaɣ, yettɛellim-aɣ, lammi yenna-k ur tettaǧǧam ara accaren-nwen ad imɣuren akter 40 yum, ur ten-tgezzmem ara. Win ara yeǧǧen accaren-is, niɣ leqwiɛa n ṭṭabq-is, niɣ lɛana-ines, ur yessazdeg ara iman-is akter 40 yum, ixulef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ixulef ssunna n ṣṣaḥaba, ad irḍu Rebbi fell-asen. Kadalik lḥal, bnadem mi ara yella iteddu, nekkni lmakla deg uzniq, lmakla deg uzniq, win ara yeččen akka deg ubrid, lɛulama-nneɣ ur qebblen ara ula d ccahada-ines. Nnan-d wayi qqaren-as xawarim lmuru'a, min xawarim lmuru'a, yeɛni ayen yessenqasen deg lqima n wemdan, deg tidet n wemdan. Amdan ma yella iteddem lxebz, kaskruṭ akken qqaren tura, ad iteddu ad yetthemmic deg ubrid, wayi ula d ccahada-ines ur tt-netqebbel ara, ɣas neḥdaǧ-it d ccahed, ad s-nini ur nqebbel ara ccahada-inek. Tura ula d tilawin a ccix, yeɛni wayi tura amdan, niɣ d amdan, d argaz niɣ d tameṭṭut, yeɛni ccahada-ines ur tettwaqbal ara. Xaṭer lḥaǧa i teḥdaǧ ssutra. Kečči tuɣeḍ-d kaskruṭ, tesɛiḍ idrimen, tzemreḍ, lakin tella tmeṭṭut ahat s tadist meskint, yeɛni deg lmerḥala n lweḥm, tettcihwa-d, tettcihwi tameṭṭut ara yilin tettinit, tettcihwi, tettcihwi d leḥwayeǧ n lmakla, ad k-tẓer akken deg tkaskruṭ-nni meskint, balak ad truḥ ad mecɣul winna, keččini ur tewwiḍ ara s lexber. Deg ubrid, ḥaca aqemmuc kan i yeččarayen, iteffeẓ, yettali yeṭṭar. Yeɛni, walakin nekkni d lɛib, d lɛib yiwen ad ildi aqemmuc-is netta yeččur. D lɛib. Yeɛni, ula d lexlaq-nneɣ, yiwen mi ara ad iɛel taleqqimt ara d-ikfun i uqemmuc-is, bac akken mi ara tt-iffeẓ, ur ileddi ara icenfiren-is, ur ad qqimen ɣelqen, zemmen. Yeɛni, tiyi merra d ssulukat lḥaḍariya. Argaz, nekkni tura deg Uṛupa, ad truḥeḍ ɣer Lalman, matalan, deg temdint deg Lalman, ad tafeḍ yiwen yečča taḥebbuyt n lḥelwa. Taḥebbuyt n lḥelwa, yeɛni mačči d lḥaǧa meqqren, taḥebbuyt n lḥelwa. Lkaɣeḍ-nni ad t-yeṭṭef deg ufus-is. Ḥaca ma yufa amkan anda ara t-iḍeqqer, axaṭer d agla n wakkenni. Ur t-iḍeggir ara, ur t-iḍeggir ara deg lqaɛa kan akka. Yiwen ma yella yesɛu nnuxama deg ugerjum-is, yesɛu idammen deg lletta-ines, ilaq ad iḍegger ɣer berra. Ya sidi, nekkni nesɛa, amek i qqaren, timacwarin, nesɛa les papiers mouchoirs, yeɛni lkaɣeḍ-nni i xeddmen d timucwarin, xdem ccɣel-ik zzi-s, Teṭṭfeḍ deg ufus-ik, mi ara taweḍ ɣer umkan, teqqar tegger-it. Ṣṣeḥ ur tegger ara kul amkan. Kul amkan, uma d lmenḍer, uma d aṭuc n bnadem, nekni qqaren-d laṭibba, yeɛni lɛulama n ṭṭebb deg lislam, وهي معروفة حتى ممكن عالميا، qqaren-d ayenni ay yettaǧǧan allen daymen ṣeḥḥant, d tezdeg. Mala allen n umdan daymen yettaf tezdeg zdat-s. Wiyi d ayen i yettaǧǧan allen daymen ṣeḥḥant, ur ttnarigent ara. Tizzegzewt. Tizzegzewt, yeɛni, meɛnaha lejnayen, tijnanin, tibḥirin. U daɣenni, udem ma yella zeddig. Ma yella bnadem iteddu deg ubrid, ad yaf yiwen, acamar-is iɣufel, anẓad akka, cwiṭ akka, cwiṭ akka, yuli, ur iqwem ara. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k win yesɛan ccɛer, ilaq ad iqam yis, ad t-imceṭ, ad t-yessizdeg, neɣ ad t-ikkes. Ihi win ilaqen, iɛella acamar ɣef iman-ik, acamar d ssunna. Walakin ssizdeg-it, mceṭ-it, xdem-as lewqam. Teǧǧa ara lḥaǧa, win ad d-iṭṭren ɣur-k ad t-iqerḥ wul-is. Yeɛni bnadem ilaq ad yesɛu nniḍam deg lḥayat-is. Tayi d ssuluk lɛam. Deg 73-nni nekni deg tmurt-nneɣ, tiswiɛin d lɛali aqezzul. Deg 73 nesɛa lmu'tamar ɛadam linḥiyaz deg tmurt n Lezzayer, yeɛni deg temdint n Lezzayer. Tɛelmem nekni deg ubrid-nneɣ, llan s ubrid n ṭumubilat, umbeɛd llan imukan anda yeqṭeɛ wemdan. Wid yellan rajilin, yeɛni teddun ɣef uḍar, sɛun lxuṭuṭ-nni xaṣṣa. Uma deg lpirmi, win ara iruḥen ad yessufeɣ lpirmi, deg lḥaǧa ad iɣer, ad iḥtarem win iteddun akken ɣef uḍar, mi d-iwweḍ ɣer umkan-nni. Nekni ulac, ad iteddu, ad istiḍher kan, hop, ad itegger iman-is ɣer ubrid. Ur iɛlim ma tusa-d ṭumubil, ur iɛlim ma yella d amkan n wannect-nni, niɣ xaṭi. 73-nni, ddewla tessufeɣ-d la police, nni-as win ara ideggren kra deg ubrid, ilaq ad t-id-ijmeɛ yerna ɛell-as procès. Ad t-ijmeɛ, idebber aqerruy-is, yerna ɛell-as procès. Ma iɛedda ad igzem abrid deg wanda ur ilaq ara, ḥbes-it, err-it ɣer deffir, ɣas igzem iwweḍ ɣer dihin, err-it ɣer deffir, ini-as ruḥ ɣer umkan-inem bac ad tgezmeḍ, u yerna ɛell-as procès. Lmudda n 8 ayyam neɣ 10 ayyam, qqlen yimdanen teddun ɛedlen qbala. Axaṭer iwacu? Ttwaṭṭef-asen lǧib, ttwaṭṭef-asen daɣenni lirada-nni-nsen. Mačči d lirada fi lḥaqiqa, d lfawḍa, ɛell-as lḥedd. Ilaq-aɣ wannect-a nekni daɣenni. Qqaren-iyi deg tmurt, deg Urupa, yeɛni, aḥerrar, bab n tḥanut ur yeldi ara, ulac-it. Win i d-isserbayen sselɛa, wid lǧurnan, wid ayefki, wid kada, srusun-t-id ɣer tewwurt. Mi d-iwweḍ ad yessekcem ɣer lmaḥel-is. Bṣeḥ usiɣ-d nekkini, niɣ yusa-d wihinna yeḥdaǧ ajurnan, yusa-d wihinna yeḥdaǧ ayefki, u bab lmaḥel ulac-it, ad yeddem ayefki, u ad isers lqima-ines. Tagi ula i tmurt-nneɣ tella yiwen lweqt, acu? Ih, ad yeddem ljurnan, ad isers lqima-ines. Annect-a iɣab deg tmurt-nneɣ, yeɛni lexlaq-ayi deg yilel-nneɣ nekni, deg lḥaqiqa. Lamana, lamana, Ṛebbi yettweṣṣi-aɣ f lamana, alammi nekni deg leɛtibar-nneɣ, deg Leqbayel, xaṣṣatan Leqbayel, qqaren-as lamana tezdeɣ fell-as tgerfa. Iwacu tagerfa teqqel d taberkant, tella d tamellalt? Axaṭer txun, texdeɛ lamana. Wa d lmital i t-id-ttawi. Ihi ilaq a wi yufan ad nettwi Ṛebbi, ad neqqel ɣer lexlaq lɛali, u nettxelli, ur ɣ-d-yettkellif ara, ur ɣ-yettkellif tidi, lǧuhd d ameqqran, ur ɣ-yettkellif idrimen. Win ara yessizdgen abrid-is, ad yeṭṭef lḥaǧa-ines ur s-yettḍeggir ara, ur yettxelliṣ ara. Meɛna ma nejmaɛen-d xilla iḍuman, dinna umbeɛd ilaq idrimen, ilaq xilla. Walakin ilaq ad yejmeɛ, ilaq ad yettwi Ṛebbi umdan, bac akkenni ur yessewsax ara abrid-is, ur yessewsax ara lǧar-is. Nekni d leḥram fell-aɣ deg ddin-nneɣ, yiwen ad d-ikkes lewsex deg uxxam-is neɣ deg tewwurt-is, ad t-iɛell ɣer tewwurt n lǧar-is neɣ uxxam n lǧar-is. Wayi d leḥram. Deg ddin-nneɣ d leḥram, wayi qqaren-as ttaɛeddi. D ḍḍulm. Wa nessirem ahat a ccix, ncallah ad d-yuɣal ahat lqanun-agi, ncallah, akka di 73, ad nuɣal ɣer uqeẓẓul. Ncallah ya Ṛebbi lɛalamin, ncallah. Xaṭer d ṣṣeḥ. Ayen ara ɣ-isɛedlen, maɛlic, ɣas d aqezzul. Ncedha tamdint neɣ ncedha amkan ad nwali anda nedda. Ula d tudrin zik-nni ulac rriḥa iḍumman tura, yeɛni, lilasaf. Akka ad nini nesḥassef. Ncallah ya Ṛebbi ad nuɣal ad neqɛed akken ma nella, a ccix. Ur ǧaǧ ara aṭas imsefliden ad rjun, nesɛa isawalen. Allo, anɛam? Anɛam a gma. Maɛlic, uɣilif, sbiɛed qbel ṛṛadyu-nni-inek. Inchallah. Puisque d ameddakel-iw, yesbedd aṭas n lwali, ulac. Inchallah. Ṣaḥa, ccix. Ṣaḥit. Alo, anɛam. Alo? Anɛam. Sslam Nnbi fell-awen. Aql-i sɛiɣ cwiṭ n wugur. Ssarameɣ ccix ad d-yerr fell-as. Inchallah. Tella yiwet tjaret, taǧǧalt, yemmut wergaz-is. Maɛlic ad tesbeɛdeḍ ṛṛadyu? Akka, ma ulac uɣilif, la d-nsell aṭas i ṛṛadyu-nni, tejjin-iyi nekkni dagi. I tura? Tfeḍḍli. Cwiya, sbeɛd-itt, sbeɛd fell-as. Anɛam, a weltma, ɛiwed-d. Nɛam, yemmut wergaz-is, yeǧǧa-yas dderya. Taǧǧalt. Dderya-nni ur teṣliḥ ara. Arrac, sin warrac tabaɛen lehyuf. Tiḥdayin-nni ttlusent llebas-nni u, ihi, nekkini ttaken-iyi ciṭuḥ warraw iṣurdiyen. Surugeɣ-tt, argaz-iw daɣen yettak-iyi-d kul cehriya. Jemɛeɣ-ten. Kul aggur ttɛawaneɣ-tt. Ttekkseɣ-ten iman-iw, ttekkseɣ-ten, akka ttɛawaneɣ-tt. Yiwwas mi ẓriɣ akkagini, ffɣeɣ-tt, nniɣ-as, llufan Ṛebbi, iṣurdiyen i m-ten-ttakeɣ, ad ten-tjemɛeḍ, ad d-ttaɣen d ayen ilaqen, ur ten-ttakk ara i warraw-im. Tenna-k belli nekk arraw-iw smuhbleɣ-ten, baba-tsen yesmuhbel-iten, nekk ilaq ad ten-smuhbleɣ. Tura xemmeɣ, nekk ɣileɣ fkiɣ-am-ten i wakken ad ten-tjemɛeḍ, ad ten-taɣeḍ ayen yelhan. Yeɛni tenna-yam ilaq ad fecceɣ arraw-iw. Tenna-yam akken kan arraw-iw muhblen. Arraw-is nɛam kkaten la drogue. Nekk wellah lɛaḍim ar ten-ttekkseɣ i leɛmer-iw, s tuffra, s tuffra n warraw-iw i sen-ttakkeɣ. Wellah ar yiwet yelli sɛiɣ teqqar, wellah ma ttakkeɣ-as-ten. Ihi nniɣ-as, tura waḥed tura, setta wagguren-agi ur s-ttakkeɣ ara. Tura tuɣal yessi-s, nettat ɣunzat-iyi ur heddret ara yid-i. Amek ara xedmeɣ? Wellah ar aql-i tqellqeɣ. Yerbeḥ a weltma. Inchallah, tura ad kem-nǧaweb, inchallah. Ad nẓer asiwel nniḍen. Alo? Anɛam. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Ccix Ɛebdessalam. Mreḥba yes-k. Barak Allahu fik. Yiwen usteqsi a ccix, ɣef yiwet n temɣart, tesɛa akken kra idrimen tewweḍ nniṣab. Alo. Anɛam. Mbeɛd ira-yi-d yiwen fell-as, ccɣel am akken ad tettḥayel f zzakat. Truḥ, terḍel-ihen i yiwen, terḍel-ihen i yiwen lmuqawel, netta deg teswiɛt-nni, yesma, ccɣel am akken iḥreṣ cwiya, iṭṭef-ihen, iɛlem belli tettṣerref f zzakat. Aywa. Umbeɛd tura tamɣart-agi si ṣerda tebɣa ad tettug, tesma tesla belli ccɣel d taḥayul i texdem. Tenna-yak tura d acu i d-iṭerṭben fell-i mudda, 10 snin akka tura. Ma d lmuqawel-nni, yenna-yak, deg teswiɛt-nni mi teḥreṣ fell-i, ma d sɛiɣ kra n ddunb, yeɛni mi ṭṭfeɣ, ɛelmeɣ belli d taḥayul i tebɣa ad texdem. Inchallah. Terra-yas yan umbeɛd. Yeɛni d tarewla i terwel ɣef zzakat. Inchallah. Allahu akbar. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ad nernu yiwen useqsi kan, Hewwari. Alo? Alo, salam ɛlikum. Ɛlikum salam. La chaîne 2? Anɛam. Semmeḥ-iyi, leɛnaya-k. Sɛiɣ asteqsi. Tfeḍḍli. Yemmut mmi-s n gma, ṣafi 15 n yum ayagi-nni, d l'accident. Ṣafi, baba-s yella inehher-d di Tsemsilt, armi d Bumerdas. Akka. Yedda-d yemma, setti, netta. Après, iruḥ-d normal, teddun ttqeṣṣiren, ma ca Allah fell-asen. Wwḍen-d akka ar zdat wexxam. Xedmen-aɣ-d bye-bye belli atan wwḍen-d. I s-id-dewwren aviraj, idirapi gma, takeṛṛust, ulac akk acu d-yeggran deg-s, ggran-d gma iɛac, ur t-yuɣ wara, setti tblisi, ur tt-yuɣ wara, yemma daɣen tikemmi, mmi-s 3 snin di leɛmer-is, yewweḍ leɛfu Rebbi. Tura, netta yettezzem deg iman-is, yeqqar-ak d nekk i yenɣan mmi, tlaq-iyi lkeffara-agi, ad uẓumeɣ 60 yum. Ṣafi, yebda, tura yebda yettuẓum letnayen d lexmis. Rnu-yas daɣen tik, yettagwa ad yekkes leḥwayeǧ-nni seddaw tsumta, kul ma yeṭṭes ilaq ad ten-yesfuḥ, sinon ur yeggan ara. Tura ad kem-ǧawbeɣ, tura. Tura, tlaq lkeffara-agi neɣ ala? Ɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ṣaḥit. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a weltma, ad ken-iṣebber Rebbi. Anɛam a ccix. Naɛam. Zzwaǧ, ḥaqiqatan, kul kra yellan deg ṭerrun deg ddunit d lmektub. Ulac kra yellan deg ṭerrun deg ddunit, neɣ ad iṭru deg ddunit, ur yettwakteb ara ɣer Rebbi subḥanahu. Xaṭer Rebbi ixleq-d lxelq, ixleq-d ddunit, ixleq-d lkawn, u iqedder-d kullec. Ulac kra ur d-nettwaqedder ara. Ula d zzwaǧ kif kif. Qqaren-d lɛulama, yekteb deg twenza n urgaz ansa ara yaɣ, akken i yekteb deg twenza n tmeṭṭut menhu ara tt-yaɣen. Yeɛni menhu ara yemmugen d acrik-is deg ddunit, deg lḥayat n zzwaǧ. Fakka bnadem, beṣṣeḥ ilaq ad ixdem, yeɛni akken qqaren ittixad lasbab. Ilaq bnadem ad ixdem lmejhud-is bac ad yaweḍ ɣer lmerɣub-is. Ameddakel-ayi-inek ma yella yesṭebṭeb ɣer yiwet tewwurt, ur d-iteqḍa ara ccɣel-is, ɣer tis snat, ɣer tis tlata, mačči axaṭer yella kra n s-d-immuggen, yella kra n ttɛeṭila, yella kra n zzher, yella kra kada, la. Axaṭer lmektub i yekteb Ṛebbi ad imlil yid-s, u ad ibnu yid-s lḥayat, mazal ur iwwiḍ ara ɣer ɣur-s. D aya kan. Ihi, ur iḥebbes ara, ad iḥewwes, ad isteqsay, ad inecced medden, ma yella tessnem kra n lɛaila i yesɛan taqcict deg lɛumr n zzwaǧ, d taqcict yesɛan laxlaq, yesɛan ddin, ila axirih, ad isteqsay, netta daɣen ilaq ad yesɛu laxlaq, ad yesɛu ddin, bac axaṭer akken qqaren lɛulama, ur ttemjawajen ara alamma ttemcabahen. لا يتزوجون حتى تكون بينهما متشابهة. فلذلك bnadem ilaq ad iḥewwes f tmital-is, ma yella yesɛa laxlaq d ddin, ad iḥewwes f tin yesɛan laxlaq d ddin, ad tt-yaf, ncallah, u ad izweǧ, u ad iɛell axxam, u ad yesɛu dderya, u ad iɛmer umur-is, ncallah, u ad tɛawen-it tameṭṭut, axaṭer zzwaǧ-ayi, zzwaǧ yakan d lɛibada. Zzwaǧ d lɛibada, yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد ملك نصف دينه وليتق الله في النصف الباقي. Zzwaǧ d lɛibada. U tameṭṭut ad tɛawen argaz-is f ṭṭaɛa uzgen i yeqqimen, argaz ad iɛawen tameṭṭut-is f ṭṭaɛa uzgen i yeqqimen. Yeɛni, kul yiwen deg-sen ad iɛawen wayeḍ-nni deg lɛibada n Ṛebbi. Akka ad mɛawanen, ncallah, f ṭṭaɛa n Ṛebbi, u Ṛebbi ad iɛell lbaraka deg lḥayat-nsen, deg dderya-nsen, deg uxxam-nsen, deg cci-nsen, ila axirih. Ad iqbel Ṛebbi, ncallah. Ma yella d tajaret ay yesɛan akka dderya, taǧǧalt, yemmut wergaz-is, lakin dderya-s ur teṣliḥ ara, umbeɛd tettak-as liɛana i arraw-is, ttaken-as-d argaz-is, tettak-as liɛana, lakin tenna-yas: "A yelli, liɛana i m-d-fkiɣ akka, ur tettak ara i warraw-im, ad ṣerfen deg wayen ur neɛni, ad ṣerfen deg la drogue, ad ṣerfen deg ccrab, ad ṣerfen kada. La, ṣerf-itt i uxxam-im. Aɣ-d ayen i kem-iṣelḥen deg uxxam." Tenna-yas: "Nekkini, argaz-iw, ad t-irḥem Ṛebbi, issafec dderya-nneɣ, yeɛni idellel-iten akken ilaq lḥal, nekk daɣen ad qqimeɣ akkenni." Wayi tzemreḍ, madam teggumma ad taɣ ṛṛay-im, teggumma, yeɛni ur tettak ara idrimen i wid ten-yessefsaden, i wid i ixeddmen yis-sen lmeɛṣiya n Ṛebbi, tzemreḍ ur s-tettakeḍ ara. Ḥebseḍ. Xaṭer Ṛebbi yeqqar deg Lqur'an: "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Inna-k ur ttemɛawanet ara f ayen yellan d lmeɛṣiya. Winna, ama ad fkeɣ idrimen, ad iruḥ ad ten-isew d ddexxan, neɣ ad ten-isew d ccrab, neɣ d la drogue, ur s-ttakeɣ ara. Ɣas d aẓawali. Bṣeḥ madam ɛelmeɣ, yeɛni, mačči d ccek kan. Ɛelmeɣ belli mi s-fkiɣ kra, ad iruḥ ad t-id-yaɣ d la drogue, neɣ ad t-id-yaɣ kada, ad iǧǧ arraw-is i ccer, ad iruḥ ad yaɣ la drogue, neɣ ddexxan, neɣ ccrab, ur s-ttakeɣ ara. Ṣṣadaqa-inu, yeqqar deg lɛulama, qqaren deg lmital: "اختاروا لصدقاتكم كما تختاروا لبناتكم." Ṣṣadaqa-inem, xtir-as akken ara textireḍ yelli-m. Ur tettakeḍ ara yelli-m menwala. Mi ara kem-d-ixeṭben medden deg yelli-m, u mačči win i kem-d-ixeṭben kan qal: "Tfaḍel, mebruk fell-ak." La, ilaq alma testeqsaḍ fell-as, ma d argaz lɛali, ma d argaz yesɛan ddin, yesɛa laxlaq, yesɛa tirrugza, ila axirih, bac akken ad s-tefkeḍ yelli-m, ad tethenniḍ deg-s. Kadalik lḥal ṣṣadaqa-inem, ilaq ad s-textireḍ amkan, bac akken ad tesɛu ttemra. Ṣṣadaqa-nni ad tesɛu ttemra, mačči ad tesɛu lihwa, ad tesɛu cctal. Ihi fakka ara kem-d-iniɣ, tesɛiḍ lḥeqq ad tqeṭɛeḍ fell-as alamma testaqem lḥal-is, alamma twenneɛ, iwenneɛ n dderya-s. Semmeḥ-iyi a ccix, meɛna tezmer, ma yella, i wakken ad tessuri belli idrimen iruḥen deg wayen yelhan, ad s-id-taɣ lḥaǧa n lqut. Maɛlic, barakallahu fik. Barakallahu fik. Lfakya neɣ. Barakallahu fik. Tura ma yella teẓriḍ tameṭṭut-ayi txuṣṣ deg temɛict-is, nettat d warraw-is, fi ɛuḍ ad s-tefkeḍ idrimen, barakallahu fik, aɣ-as-ten-d ayen i teḥdac akkenni. Wayi tzemreḍ ad txedmeḍ annect-a, walakin ur qeṭṭeɛ ara ṣṣadaqa ɣef umdan, axaṭer yesɛa lxilaf yid-m. Ixdem am kra, yessefqeɛ-ikem. La. Sidna Abu Bakr Ṣṣiddiq, ad irḍu Rebbi fell-as, yella yettak liɛana i yiwen kul ccher, iɛelli-as ccehriya. kul ccher yettmuddu-yas lmebleɣ. Asmi winna lɛebd-nni ur isudd ara deg-s lxir, iruḥ iɛell-d ttuhma i yemma-tneɣ Ɛica, ad irḍu Rebbi fell-as. Ifqeɛ Bubekker Ṣeddiq. D yelli-s, d tameṭṭut n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, iɛell-as ttuhma ur nelli. Ifqeɛ, yenna-yas: "Ur ttɛawadeɣ ara ad t-ɛawneɣ, ur ttɛawadeɣ ara ad s-fkeɣ." Tnezzel-d laya. Yenna-yas: "ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟" Ur tebɣim ara kunwi ad ken-iɣfer Rebbi? Yekker yenna-yas Sidna Bubekker: "Bala, bɣiɣ ad yi-iɣfer Rebbi." Hax, yerra-yas-d lmuɛawna-nni, yefka-yas-tt. Ur ilaq ara bnadem ad ikkes kra n lmuɛawana i yettak i umdan, ma yella bisabab lxilaf. Ma yella bisabab lfasad, akken i d-tenniḍ, barakallahu fik, ma yella yeḥdaǧ, aɣ-as-d liḥtiyaj-is, ayen i yeḥdaǧ. Yeḥdaǧ llebsa, yeḥdaǧ taqemcet, aɣ-as-d taqemcet. D ddwa, neɣ d llebsa, neɣ... Ma yella d tamɣart i yesɛan idrimen, wwḍen ɣer nniṣab, umbeɛd texdem lḥila, tsellef-iten i win yellan muqawel, umbeɛd lmuqawel-nni, ḥaqiqatan, asmi i s-tsellef, yella yeḥdaǧ, umbeɛd yerra-yas idrimen-is. Tura ma yella nettat texdem annect-a bdemma bac ur tettxelliṣ ara zzakat. Ɣur-neɣ nekkni lɛulama qqaren: "تعامل بنقيض قصدها." Meɛnaha tettusayal deg zzakat-nni. Ɣas terṭel idrimen-nni i lmuqawel-nni, ɣas ffɣen ifassen-is, ɣas tessenqes deg-sen, axaṭer texdem annect-a bac ur tettxelliṣ ara zzakat, tettusayal deg zzakat-nni, ad txelleṣ-itt. Ma yella terṭel-as idrimen axaṭer yella ixuṣṣ, yeḥdaǧ wara s-reṭlen bac akken ad ixdem, ad ikemmel lxedma-ines. Nettat terṭel-as, ur tesɛi ara kra n nniya f zzakat neɣ kada. Wayi, ma yella terṭel-as idrimen-is neqsen deg nniṣab, ur tettusayal ara deg zzakat. Asmi s-ten-d-irra, wwḍen ɣer nniṣab, imaren i tettusayal deg zzakat. Lakin ma yella terṭel-as axaṭer yeḥdaǧ, u nettat ur texdim ara lḥila, ur tettusayal ara. Lakin ma yella d lḥila i texdem, ilaq ad txelleṣ ɣef 10 snin ay s-tenna akka tura, yeɛni 10 snin ma yella qqim nniṣab. Ma yella nniṣab-nni ur yenqis ara, qqimen akken nniṣab, axaṭer deg 10 snin tura nekkni nniṣab ibeddel, ur yeqqim ara d winna. Matalan, seg 10 snin uqbel, yella nniṣab 38 melyun, 35 melyun. Walakin tura atan deg 50 melyun u 525 alef i d nniṣab. Tura ma yella nettat idrimen-is deg 10 snin aya, daymen wwḍen ɣer nniṣab. Tettusayal ad tessufeɣ zzakat f kra useggas i iɛeddan, alamma d 10 snin aya. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Ma yella d aqcic-ayi yemmuten akka s l'accident, ɛla kulli ḥal, ad s-iniɣ i win yellan isedday, inehheṛ takeṛṛust, ur xeddem ara kra deg lbal-ik belli d kečč i yenɣan, kečč i d ssebba n lmut, ila axirih. Ssebba mumkin tella, axaṭer tseddayeḍ, axaṭer d kečč i inehhṛen. Tayi ssebba tella, walakin mačči d timenɣiwt mbeɛmada. Wi qqaren-as deg lmusṭalaḥ lfiqhi lqetl lxaṭa. Timenɣiwt, mačči yeɛni s lɣelṭa, s lxaṭa, mačči yeɛni tqesdeḍ, ulac win ara yenɣen mmi-s neɣ ad ineɣ gma-s. Ur tumken ara wannect-a. Ɛni tceyyaḍ s tkeṛṛust? Ih, hada huwa, takeṛṛust-a s idrimen meqqrit. Akken i tenniḍ tdirapi, yeɛni tecceḍ-as tkeṛṛust-a, umbeɛd takeṛṛust tḍaɛ, truḥ. Yeɛni teɛwej, teqqel am ur tettwaxdam ara. Yebɣa ad iḍeyyeɛ cci-ines, yebɣa ad iḍeyyeɛ idrimen-is, yebɣa ad iṭurr iman-is, ur yebɣi ara. Ihi ayen yeḍran d lqaḍa u lqader, yeqqim uqcic-a yemmuten akka, axaṭer lukan mačči d kečč i d-iwwin takeṛṛust, lukan mačči d kečč i inehhṛen takeṛṛust, ila axirih, ur tesɛiḍ ara ssebba bac yemmut. Lakin imi d kečč i d-iwwin takeṛṛust, d kečč i tt-inehhṛen, aql-ak d kečč i d ssebba. Lakin mačči beɛmada, yettusayal ḥaqiqatan deg snat lḥaǧat. Lḥaǧa tamezwarut d lḥeqq n wemdan. Aqcic-a yemmuten akka, yesɛa yemma-s, yesɛa ayetma-s. Ma yella d baba-s i yellan, yeɛni d netta i inehhṛen, ma yella mačči d baba-s d gma-s, yesɛa baba-s. Yesɛa yemma-s, yesɛa baba-s, ttayalen ddiya. Walakin ma yella sumḥen, xlaṣ. Ma nnan-as nekkni nsumeḥ-ak, u akken qqaren nekkni s teqbaylit, am uyefki i teṭṭeg deg idmaren n yemma-k, xlaṣ, ur yettusayal ara deg ddiya. Yella lḥeqq wis sin, d lḥeqq n Ṛebbi subḥanahu. Ṛebbi d netta i d-ixelqen amdan, d netta i d-yefkan ṛṛuḥ, u d netta kan ara ad ikksen ṛṛuḥ-nni deg ddat-nni. Ma yella win i d-imuggen d ssebba, alammi i yeffeɣ ṛṛuḥ deg ddat, yettusayal deg tkeffart. Takeffart n lqetl n lxaṭa, d acu-t? Zik llan les esclaves, llan lɛabid. Tamezwarut ad iruḥ ad yaɣ yiwen deg les esclaves-nni, ad t-iḥerrer, ad s-ifk lḥurriya. Wayi ulac-it tura. Ihi teqqim yiwet lḥaǧa kan, d ṣṣiyam n cehrayn mutatabiɛayn. Ilaq ad iẓum cehrayn mtetbaɛen. Ama ṣṣiyam n letnin u lxamis ur yekfi ara. Takeffart n lqetl n lxaṭa, ilaq ad iẓum cehrayn mtetbaɛen, ass deffir wass. A lukan ad iẓum 58 n wussan, ad yečč wis 59, ilaq ad d-iɛawed s wadda cehrayn-nni-ines. Ɣef wannect-agi, ccix, ad t-id-nesmekti d akken Remḍan la d-itteddu, ilaq ahat deffir Remḍan ara yebdu. Maɛlic, ma yebda tura, mi d-iweḍ Remḍan ad iḥbes. Mi ifuk Remḍan ad ikemmel ayen i s-iqqimen. Ah, d akemmel, mačči d aɛiwed. Maɛlic, ad ikemmel. Waxaṭer wayi d lɛudr i t-iḥebsen, mačči d beɛmada, mačči d kra nniḍen. Lakin ma yella yeṣber alamma iɛedda Remḍan, wi iḍemnen lḥayat n bnadem, ur yeḍmin ara, ulac win iḍemnen lḥayat-is, ad iẓum tura. Mi d-qqimen, yeɛni, yiwen wass i Remḍan, ass n ccek, winna ur t-id-tẓum ara. Walakin ma yella ulac ass n ccek, ad iẓum alamma ɣas d ass aneggaru deg Ceɛban. Ad iẓum, umbeɛd mi iɛeyyed, ass n lɛid ur iẓum ara, d leḥram, lakin ass wis sin n lɛid ad ikemmel. Ad ikemmel. Ma yella yeǧǧa-t alamma iɛedda Remḍan, ma iɛedda Remḍan ad iẓum cehrayn msetbaɛen. Ad iqbel Rebbi. Yezmer ad yeǧǧ ɛla kulli ḥal. Ad yesɛu lweqt, ad iṭewwel Rebbi leɛmer-is, ila axir. Yiwen ur yeɛlim s wannect-a, ḥaca Rebbi i iɛelmen, akken i yeɛjel ɣer ṭṭaɛa, axir. Lakin ma yella iwexxer-it alamma iɛedda Remḍan, maɛlic, ad iqbel Rebbi, ncallah. U tenna-yak daɣen yesrusu iceṭṭiḍen n mmi-s kul yum seddaw tesɣunt. Wayi daɣen-nni, ur s-nniɣ ur ilaq ara. Ilaq ad terḍuḍ s wayen yexdem Rebbi. Aqcic-ayi, asmi t-id-ixleq Rebbi deg tɛebbuḍt n yemma-s, iceyyeɛ-d lmalayka, ketben. Yenna-yas, ketbet d ssaɛid neɣ d ccaqi. Yeɛni deg lḥayat-is, amek iɛic deg ddunit-is. Yenna-k, إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Asmi d-iweḍ lweqt i ketben lmalayka, ketben belli ad iɛic 10 snin. Asmi d-iweḍ wass aneggaru wis 10, ilaq ad immet. Ɣas ulac deg ṭumubil, ɣas ulac laksida, ɣas iruḥ igen, yexdem la sieste deg ṣṣaf n wass, aql-aɣ iḍelli dayen nekni nɛac yiwet n lḥala, ṭaleb deg ṭṭalaba n Lqur'an, iruḥ ixdem qaylula, la sieste, asmi ruḥen ad t-id-ssekren ɣer lɛaṣer, ufan-t yemmut. La lehlak, wala ḥetta ci. Ihi, xaṭer iwweḍ-d lajel-is. Ihi daɣen kadalik lḥal, aqcic-ayi, mi d-iwweḍ lajel-is, ilaq ad immet. Yekteb Rebbi yemmut s laksida-yi, d kečč i yemmugen ssebba, mačči d ljarima, mačči d, tesɛiḍ ara ddenb f annect-a, walakin tettuṣayreḍ deg ṣṣiyam. Acu ilaq ad yexdem? Ma d lqecc-ayi-ines, ilaq ad nerḍu s wayen yexdem Rebbi. Lqecc-ayi ma yesɛa aytma-s, fket i waytma-s ad t-lsen. Ma ur yesɛi ara aytma-s, ṣeddq-it. Ahat tesɛiḍ lǧiran-nwen llan iẓawaliyen, illa uqcic ma yella tessefraḥeḍ deg lɛid, tefkiḍ-as lḥaǧa-nni yelsa-s, ad ifreḥ, ila axirih. Ur s-qqar ara lḥaǧa n mmi, rriḥa n mmi, rriḥa kada, Rebbi ad ken-d-iɛewweḍ. Rebbi, ncallah, ad wen-d-ifk win ara ken-isettun deg uqcic-ayi, ad teqqlem ad iqqel d dikra berk. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Nesɛa asawal nniḍen, anɛam a Hwari. Allô. Anɛam a weltma. Allô, salam ɛlikum. Ɛlikum salam wa reḥmat-llah. Bɣiɣ ad seqsiɣ a Dda Ɛebdeslam. Anɛam. Nniɣ-as, mi ad yesɛeddi lbak aseggas-ayi-nni, umbeɛd yuɣal yella yettugad akkit merra, umbeɛd yuɣal ur igan ara deg yiḍ akk merra, ad akiɣ ad ẓalleɣ lefjer, ad t-id-afeɣ mazal ur iṭṭis ara, ad ɛiwdeɣ, toujours almi s igenni kan, umbeɛd yetqelleq ciṭuḥ, ruḥeɣ ɣer yiwen n ccix, nniɣ-as a ccix, mada beyya ad d-taqerɛunt n waman i uqcic-ayi, belli ad ikkes akk aqelleq-nni bac ad igan deg yiḍ merra, umbeɛd imi yuɣal-d, yerra-yi-d s uqber, yenna-yi-d nekki ur reqquɣ ara, ur ilaq ara wakka-gini. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, yeɛni, imi s-ṭelbeɣ i ccix-agi taqerɛunt n waman, ma yella d lḥaǧa n diri, d leḥram, yeɛni, neɣ ur ilaq ara, ini-as ttganin-aɣ ad nerqu aman, ceyyɛen-aɣ-d lekwaɣeḍ s Tizi Wezzu, ur nreqq ara aman. Bɣiɣ ad ɛelmeɣ, yeɛni, normalement, nekki ttẓallaɣ lefjer, akk merra zemreɣ ad s-rquɣ aman. Ttẓallaɣ toujours lefjer, zemreɣ ad s-rquɣ akk yuqya. Mi netta d ccix, iquder-it Rebbi subḥanahu bdaraǧa, akken i qqaren daraǧa bdaraǧa, d netta i yellan yefhem xira u yessen xira u yeɣra Leqran xira, itqeddem xira ar Sidi Rebbi subḥanahu xira, akken a xaṭi. Tura ad kem-jawbeɣ, tura ad kem-jawbeɣ. Tura ad kem-jawbeɣ. Saḥit a weltma, nefhem aseqsi-inem, ad nernu yiwen useqsi kan. Anɛam a Hwari. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam a weltma, la m-d-isell. Argaz-iw yessekfar iman-is, mbeɛd ixeddem ccemma, est-ce que d leḥram neɣ d leḥlal? Ncallah, d akken. Ad k-d-rnuɣ yiwen usteqsi, ma maɛlic? Aywa. Lliɣ s tadist, mbeɛd yenna-yi-d wergaz-iw, sɛiɣ snat teqcicin, gma d aqcic, ad zliɣ ar ncallah. Mbeɛd mi t-id-yuɣ, après, urweɣ-d taqcict, mbeɛd izzenz-it ikerri-nni. Yenna-k zeɛma d lɛib dagi deg taddart, ad nezzel ad s-qqaren sɛant tlata teqcicin, mbeɛd est-ce que d leḥram neɣ d leḥlal, amek ara nexdem? Ncallah, ṣaḥit a Faṭma. Yeɛṭik. Nɛam a ccix. Asteqsi amezwaru, aqcic-agi i ar d-isɛeddin akka lbakaluṛya, ikcem-it rrehba, yeɛni ikcem-it lxuf, yetqelleq, ur yeggan ara ila axirih. Ncallah ad t-ihedda Ṛebbi, ncallah, u ad iṣeffi, ncallah, tanefsit-is, u ad inecraḥ wul-is, ncallah. Walakin kunwi ilaq ad s-tefkem nnaṣayeḥ daymen. Lbakaluṛya, ḥaqiqatan d lɛataba, yeɛni d tarkabt deg wudem n win yeqqaren, walakin tarkabt-agi mačči meɛnaha tuɛer, ilaq kada, ilaq la. Tarkabt tesɛa ṭṭalab d lmejhud, ṭṭalab d, yeɛni, win ilaqen bac ad s-yali, ilaq ad iheyyi iman-is, ilaq ad iheyyi aɛwin. Ad s-nini a mmi ɣer, ɣer ddurus-ik s nniḍam, ɛel lbernamej, matalan, ad tferqeḍ ass-ik d yiḍ-ik, matalan, lmawad, akken ɛla ḥsab lmawad i tesɛeddiḍ lemtiḥan, qal deg ssaɛa leflaniya ɣer ssaɛa leflaniya ad ɣreɣ rriyadiyat, deg ssaɛa leflaniya ɣer ssaɛa leflaniya ad ɣreɣ lɛulum, deg ssaɛa leflaniya ɣer ssaɛa leflaniya ad ɣreɣ lluɣa, ila axirih. Akka, ncallah, ad tḥeḍreḍ iman-ik, u xeddem ara lmejhud alamma yuṣab, akken qqaren, s lirhaq, alamma yeɛya, yefcel, ɣas ad iɣer ur ifehhem ara. La, ilaq ad iɣer s leqder kan, u ad irekkez ɣef wayen yeqqar. A wi yufan ur yettɣamay ara weḥd-s, ur yeqqar ara weḥd-s, yesɛa irfiqen i yeqqaren yid-s, a wi yufan ad xeddmen tijummaɛ akka, tlata, rebɛa n ṭṭalaba, ad nnejmaɛen, ad qqaren, ad ttrajaɛen, xaṭer daymen lmurajaɛa mi ara tili s lemɛawna, tressex deg ddehn akter n lmurajaɛa ara d-yilin deg umdan weḥd-s. Xaṭer lmunaqaca-nni ttemnaqacen akkenni, tettfid, tesɛa lfayda. Fakka, ad s-iniɣ i tmexluqt-agi i d-iseqsan akka ɣef mmi-s, cejjeɛ mmi-m ad ittaṣel d irfiqen-is, u ad ixdem yid-sen, ad irajeɛ yid-sen. Ncallah, ad t-iweffeq Rebbi, u ad iweffeq jmiɛ, ncallah, wid yettheyyin lemtiḥan-agi. Yeqqim rruqya, truḥ ɣer ccix, yenna-yam nekk ur reqquɣ ara. Awalen ilaq ad neḥtarem lḥurriyat. Ad neḥtarem lḥurriyat. Ccix-agi yesɛa lḥurriya, u ma yella ur yebɣi ara ad irqu, ur tettḥettim ara fell-as ad irqu. Ma yenna-yam nekk ur reqquɣ ara, ur ireqq ara. Xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k llan yimdanen ad kecmen ɣer lǧennet mebla lḥisab. Idker-d gar-asen wid ur nreqq ara, الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون. Ihi bnadem ur s-teṭlam ara yiwen ma yenna-yam ur reqquɣ ara, xlaṣ. Yeqqim akken tenniḍ kemmini tettẓallaḍ lefjer, yeɛni teṭṭawaɛeḍ Rebbi, kemmi d tayemmat. Ma tedɛiḍ-as i mmi-m, Rebbi ad yeqbel. U ma terqiḍ-as i mmi-m aman, akken i tenniḍ aman, rqu-yas taqerɛet n waman, niɣ lkas n waman, fket-as ad ten-isew, ɣer fell-as ayat lkursi, الحمد لله رب العالمين, قل هو الله، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, ad t-yenfeɛ. Mmi-m-ayi, ma iɛell takasiṭ, isell i Lqur'an, Rebbi ad t-yenfeɛ. Netta daɣen ma yeɣra ɣef lkas n waman yeswa-ten, Rebbi ad t-yenfeɛ. Ihi, ncallah, rruqya mačči d agla n ccix spécial, yeɛni, xaṣṣa. La. Xaṭer ur teɛlimeḍ ara i iqerben ɣer Rebbi. Ccix yelsa taqendurt tamellalt, iɛell taɛmamt, yettẓalla s medden deg lǧameɛ, lakin ur teɛlimeḍ ara d acu i yellan deg wul-is. Ur teɛlimeḍ ara d acu i ixeddem deg lxafa. Kemmini ur texdimeḍ ara annect-a, walakin ulac daɣen win iɛelmen d acu i txeddmeḍ. Ṣṣfa n Rebbi, yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k yella wemdan, leḥwayeǧ-is d, yeɛni d amattar akken qqaren nekni, yeɛni, qqerṣen, d iqdimen, wesxen, ila axirih, netta ur yesɛi ara lmenḍer lɛali, walakin lukan ad iggal, ad s-yini a Rebbi, ar txedmeḍ lḥaǧa-nni, ad tt-ixdem Rebbi, ur t-isseḥnat ara. Ihi ur teɛlimeḍ anda yella lxir, balak ad tezgem i yella lxir, anfeɛ mmi-m s dduɛa, tenfɛeḍ s rruqya, ncallah, Ad nkemmel, ncallah, lǧawab. Ncallah, a ccix, imi weltma-tneɣ sin iseqsiyen ad tefka, ad sen-nini semḥeɣ. Ncallah, ddurt i d-iteddun ad nezwir deg-sen, ma yekteb Rebbi. Tenniḍ-d zgelli, a ccix, niqal tella yiwet testeqsa-k-id acḥal i ilaq ad neḥbes uqbel Remḍan i tid yesɛan ddin neɣ wid yesɛan ddin. Tenniḍ-d zgelli i gma-tneɣ d akken ilaq lilet ccek ur ttuẓumen ara, meɛna win yesɛan ddin yezmer uqbel ccek ad yekfa. Win yesɛan ddin, win yesɛan lɛada, yettẓumu letnin d lexmis, ass, yusa-d, matalan, ass aneggaru deg Ceɛban d lexmis, ad t-iẓum, maɛlic. Hada, ad iqbel Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a ccix. Timlilit yid-k, ncallah, ddurt i d-iteddun. Kunwi daɣen, neǧǧa-yawen lehna, timlilit yid-wen akk d Ccix Ɛebdelsalam, ddurt i d-iteddun.